Хәыҷи дуи бзиеи еицырбо, еицырҳәо аибашьра иалиааз ашәақәа зегьы. Реизгара алыршахеит апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аҿы. Хыхәҭак рыла ишьақәгылоу афильмқәа рҿы афырхаҵареи агәымшәареи, аибашьра иахылҿиааз агәаҟреи ирызку ашәақәа нарыгӡоит ҿыц еиҵагылаз абиԥара, забацәа аибашьра иалагылаз, зыбзоурала иахьа ихьыԥшым аҳәынҭқарра абираҟ ахашәыршәыруа. Урҭ рхаҿсахьақәа убар улшон Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҟнытә аԥшаҳәа инаваршәны игылаз абаннерқәа рҿы. Аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыраз аруаа иҿымцәаауа амцакны афырхацәа рхаҿсахьақәа дырлашон. Еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз аибашьцәа зегьы. Анаҩс Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла ауааԥсыра Аҟәа ахақәиҭтәра амш рыднаҳәало иазгәеиҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку, Емма Хәыџьаа авторс дызмоу апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ҿыц еиҵагылоу абиԥара рзы акыр шаҵанакуа. Иҭабуп ҳәа раиҳәеит уи аиҿкаара зыбзоурахаз. Сара издыруеит ари апроект ишалахәыз ақырҭуа-аԥсуа еибашьраҿы иҭахаз ҳаибашьцәа рыхшара. Уи аҭагылазаашьа апроект аҵкы еиҳагьы ишьҭнахуеит, еиҳагьы иҳаранакуеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри аус ду еиҿызкааз зегьы. Шәара ишәыбзоураны ҳаибашьра ашәақәа наунагӡа ҳажәлар ирзаанхоит. Афильм ахԥатәи ахәҭаҿы иӡыргоуп ашәа ҿыцқәа ааба. Урҭ аус рыдуланы ахаҭабзиара ҳаракыла иҭаҩуп астудиа Ама Рекордс аҿы. Акомпозитор Андри Гәымба иазгәеиҭеит апроект иалагӡаны иҟаҵаз ашәақәа зегьы рхы-рыԥсы адгьыл ишҭарыҩуаз. Ахаҵа иуалур усыҵамхакәа, сабџьар шьҭыхны сықәԥара. Абарҭ ашәақәа иҟаҳҵоз зегьы баша ашәаны, ашәақәаны ҳарзымнеиӡеит. Ари зегьы ҳгәы иалганы, иҳалсны, абас иаҳгәалашәоз аибашьра иахылҿиааз иоуп. Убри аҟынтәи гәыкала ишҳалшоз ала ҳарызнеин абас еиԥш иҟаҳҵеит. Апроект автор Емма Хәыџьаа илҳәеит зегь раԥхьа иргылан афильмқәа рыла иаалырԥшырц илҭахыз абиԥарақәа реимадара шакәыз. Ҳара ҳзыҳәан зегь реиҳа хадаран абиԥарақәа реимадара аарԥшра. Сара сгәанала, абиԥарақәа реимадара нагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, абраҟа ижәбеит, забацәа рҳәаҭҳа иаҵалан, забацәа рымаҭәа зышәҵаны акино аҿы акәзаргьы, урҭ рымҩақәа зегьы ирнысыз аҿар. Аҿар ҳамазар, ҳтәыла иамоуп аԥеиԥш. Рабацәа рашәақәа рҳәозар аҿар, ҳтәыла ахаҭагьы ӷәӷәахоит, ахьыԥшымрагьы ӷәӷәахоит. Афильм аӡыргара ахыркәшан асимвол ҵакы змоу ашәа «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ала. Иара еицырҳәон зегьы, уи анҵәамҭаз игон акыраамҭа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжь. Альбина Жьыԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.